petite intro pour vous dire que je rentre de vacances et du coup, les vidéos reprennent sur ma chaîne YouTube. Alors, bonne vidéo. On va aller faire un tour côté paddock, côté exposant, voilà. Tout le monde est prêt à vous accueillir avant les prochaines séances qui débuteront à partir de 16h. Bonjour monsieur. Tranquille. Ouais, ça va, ça va. Cette scène n'est pas du tout fake. Non, c'est pas du tout. Attention, vlogception, ma gueule. On n'a pas du tout le même type de budget, hein, mais bon, c'est pas Voilà, grave. c'est pas la même chose. C'est deux trucs différents. Voilà. Regardez. Donc, on est ici pour un week-end moto, enfin, surtout une journée. Donc, ouais, surtout la journée. Charade, parce que lui, il ira à Charade. Sauf le spoil, là. Ouais, c'est le spoil de la deuxième. C'était là. Il nous a filmé quelques plans. Backflip direct pour la carte de l'intérêt, je vous entends pas, ça vous plaît? Allez Edgar, on se cale sur ses sauts. Brice Ciseaux juste derrière, backflip également, ça passe. Impeccable pour les premiers sauts d'entraînement. C'est impressionnant. Avec quelle aisance, quelle facilité quand je vous parlais, Brice. Les countdown du japonais Genki Watanabe. Alors, je vous précisais qu'on était qu'à l'entraînement, le superbe cliffhanger d'Edgar Toronterra. Elle est entière pour faire du freestyle. Il en a vu du public, il en a entendu des fans. Edgar Toronterra, backflip whip, superbe Edgar. Ils attendent votre soutien, c'est pour vous qu'ils font ça ce soir. Brice Ciseaux, yes. Eh bien, ces trois garçons, on les retrouve ce soir pour le show freestyle ici.
Bon alors les gars, jour de Supercross terminé, il est minuit, il pleut comme pas possible, il pleut comme pas possible. Donc je se retrouve demain pour le circuit, tout simplement l'exposition voiture. Donc à demain et à tout de suite donc pour la vidéo. Salut. On se retrouve jour 2 sur ce circuit. Je suis accompagné aujourd'hui, je suis accompagné de Mob63. Bonjour. Voilà, tout simplement, donc il va passer la journée avec moi. Je suis venu avec son père, je vous montrerai la voiture tout à l'heure. Sur ce, je vais vous faire quelques plans de toutes les voitures de collection que vous voyez derrière moi, parce que c'est un truc de malade, il y en a de partout. Voilà, tout simplement, donc profitez. Dans laquelle je suis arrivé, c'est celle-ci, une Corrado VR6 de chez Volkswagen pour ceux qui ne connaissent pas.